gott kvöld ágætu áhorfendur. Það eitthvað við lögin þeirra sem að veldur því að þau hafa lifað með þjóðinni löngu eftir að önnur dægulög eru gleymd. Og það margt sérkennilegt við lífslaup þeirra sjálfra. Margar þeirra hafa búið erlendis sem langt skeið, en allan þennan tíma hafa lögin þeirra lifað. Skýringin á þessu, já, þær voru og eru góðar. Í kvöld hittum við þar allar. Hér eru Sigrún Jónsdóttir, Ingibjörg Smith, Erla Þorsteinsdóttir, Ingibjörg Þorbergs, meira að segja Nóra Brokster. Og við byrjum á barnastjörnunni í hópnum. Hún heitir Helena Eyjólfsdóttir og söng sitt fyrsta lag inn á plötu þegar hún var 11 ára gömul. Helena. Berast hús að milli burðu skjótt Í hverju horfi kvísla var á kvöldin Og oft í leyni bak við glugga tjöldin Því eins og farfum flýgur yfir sæ Og fjaska koman hér í þennan bæ Og meyjar syngja sér hver dag Svo glaðar þennan brak Enginn eins og þú, Bella mín Ég hér, sjáðu nú Nú í nótt, Bella mín Enginn eins og þú, Bella mín Engri tryggð lofað þú, Bella mín Áður en þú aftur fer Eina nótt samt gerðu mér Bella mín, Bella mín, Bella mín romantík sem að ég finnst einkenna marga þessa texta og þessi lög sem að var verið að syngja á svona já, hvað var sem þínum yngri árum það nú kannski tónum villið sem verið að segja það Er þetta að koma aftur? Já, veistu það, ég held það sem betur fer á tímabili fannst mér músíkinni fara aftur þannig að það vantaði romantíkinni hjá maður en ég held þú sé að koma aftur Nú. Þú ert búin að fylgjast með þú ert búin að vera með í bráðum 30 ár það er langur ferill á Íslandi á svona litlum markað eins og við segjum Ertu þreytt á að syngja stundum? Nei, ég það ekki Ég ger ekki það mikið af því það er alltaf gaman Já, og þetta svona heftir þið ekki neitt Nei, alls ekki Þessi þáttur var tölverðan tíma í undirbúningi og við þóttumst ákæðlega heftin hér er okkur tókst að ná þessum hópi saman. Hafið þú hitt þessar konum sem ekki er komið fram í kvöld? Fæstar við það. Ég söng með Ingibjörgu Þorbergs sem bad, þá söngi með henni eitt lagan og plötu, Klukknahljóð, og ég var þar í barnakórnum. Og eins hafði ég sungið með Sigrúnu Jónsdóttur bakrættir á plötu með Ragnari Bjarnasinni og Ómari Ragnarsinni. En hinar hafði ég aldrei hitt á þessu. Ég hef fylgst með þeim náttúrulega og hlustaði þeirra lög en það var óskaplega gaman að hitta þeir alveg, Já, óskaplega gaman Var hefur séð það á æfingum og svona undirbúninga því hefði skemmt ykkur konunglega Já, þetta er bara strax orðin mjög góður hópur Það er ljómandi alveg Nú, skulum halda áfram og fá næsta gest að, og það er nú eiginlega fyrir ykkur áfram norðan menn og sérstaklega fyrir ykkur sögkræklinga en auðvitað fyrir okkur öll hinn Því að Erla Þorsteinsdóttir af Króknum
og söngur hennar einkennist af þessari skagfirsku mýkt sem að er að finna þar í ljóðum. Hún syngur lag eftir 12. september, Litli tónlistamaður. Mamma, ertu vakandi mamma mín? Mamma, ég vil koma til þín. Ó mamma, gaman væri að vera stór. Þá vild ég stjórna bæði hljómsveit og kór. Mamma, þú ert elskuleg mamma mín. Mér finnst gott að koma til þín. En mamma, áðan dreymdi mig draumum þig. En datt á framúr og það truflaði mig. Þú varst drottning í hárri höll, hljómsveitinn álfar menn og tröll. Lék þér og söng í senn, hún var svo stór fengleg. Tröllin þau verða fjöndurna, blómar var lék á flauturna. Fylurnar mennskir menn á mandólin ég. Mændum við upp til þín, eins og sól þegar drómið skín. En þínum faðmi frá, gjafir flugum að. Flestum gekk vel að grípa sig, glaður náði ég fljótt í mig. En stótt er steg ég ástóð takt svo hann var. Mamma, þú ert er mamma mín, mér finnst gott að koma til þín. En mamma, gaman væri að vera stór. Þá vild ég stjórna bæði hljómsveit og kór. Þú erum búin að vera einna lengst erlendis. Þú fórst út til Danmörku 1951. Já, fyrst. Og hefur verið það meira minna síðan. Já, já. Ég hef bara verið hér í hálft ár, fast, og svo flutti ég út alveg. Heldurðu að Íslendingar hafi verið búnir að gleyma þér? Það fréttist nú ekki mjög mikið af ykkur þessari í útlendingaherdeild sem þarna er. Nei, það var það víst. Já. Því að fólk hélt bókstaflega ég væri dáin. Já. En svo var það nú langt í frá ekki. Þú starfaðir í Danmarku, þú söngst þar, komst þar fram. Já, ég byrjaði þar eiginlega. Já. En öll lögin söngstu þessi íslensku lög sem hafa lifað allan að tíma, þú söngstu inn í Danmarku. Já, inn á plötur þar. Já. Með Jón Grangur. Hann var svona guðfaðir þessara tónlistar á margan hátt. Já, og það getur maður sagt, það var mjög tölur. Ekki hefur þú þó haft ofan að fyrir verið með söng allan þennan tíma, hvað gerur þannig? Nei, það, ég hef verið. Það sé nú forvitnilegt að vita hvað þú hefur alið manninn. Ég hef verið húsmóður. Já, það er ágætt stað. Já. Og hvar? Hvar? Já. Í Danmörku meinarðu. Já. Já, við höfum til að byrja með, vorum við í Kaupmannahöfn. En okkur líka það alls ekki, það átti ekki við okkur. Svo við fórum út á land, út á sjáland og höfum búið þar síðan eiginlega. Mm. Og eru þar með, eru þar í vinnu eða með einhvern rekstur eða? Já, við höfum fyrirtæki og höfum haft mikið að gera með það. Og barnahóp? Já, við eignumst 4 börn og eigum núna 4 barnabörn.
Já. Og hafa þau fjögur komið á kókin? Já, já, eftir sér, já, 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 oft. Búin að fara, já, já. Fara þarna um? Já, já. Eitthvað af þessum lögum sem að þú söngst sem að er þeir sérstaklega minnistætt? Ég hef ekki deila sagt öll lögins hans Freymóðs. Nú. Já. Þau hafa verið sérstök fyrir mig. Já. Alveg. Og svona þessi romantík sem þar er í þá? Mér fannst lögin svo góð allsumum og textarnir sérstaklega góðu að það hafa verið alveg sérstök fyrir mig. Einn helsti vettvangur til kynningar á nýjum dans- og dægulögum á þessum árum voru danslaga keppnir. Mörg af þekktustu dægulögunum voru fyrst flutt á þessum keppnum sem töldust til meiri háttar viðburða í skemmtanalífi. Það var það mikið að lögum að þið gátu að haldi þessu úti á hverju lögataskvöldi? Vetur langt? Ekki alveg vetur langt, ekki hér um þess. Og það var oft að margt og mikið að sko, það var að skipta þessu niður. Og þetta kostaði náttúrulega tölvöld því útsetning á þessum lögum var tiltölulega dýr. Og það myndi ekki kannski vera að tala dýrt í dag, en allavega það kostar alls saman eitthvað en þetta gekk. Fólk kom? Já, ég hafði gaman að þessu. Söngvarar, þetta voru náttúrulega hljómsveitir sem leik og svo voru hinir ýmsu söngvarar sem tungu? Já, það voru nokkuð margir, sko, ég man það nú kannski ekki alla. Það var Sigurður Ólafsson, það var Haukur Mortens, þetta voru nú, og það var hann hérna Klásinn, hann hefði. Alfred Klásinn. Og það voru eins og Edda Skagfylda, þetta, manni var. Og ég minnir að Solveig Thorensen hafi verið þetta, sungið hjá okkur. Ég er einn eða tveimur. Þetta var annars svona keppni, sko, sem það gengur yfir. Kom eitthvað gott út úr þessu? Það var komið mjög mikið á góðum lögum og sérstaklega líka textarnir. Þeir voru ekki síður aldrei fyrir íslensk mál. Skulum fá næsta gest sem að hefur nokkra sérstöði í hópnum. Hún er fjölmenntaður tónlistarmaður og fyrsta konan sem lauk prófi í tónsmíðum frá tónlistarskóla hérna á Íslandi. Og eftir hana eru fjölmörg af þekktustu dægulögum þjóðarinnar, Ingibjörg Þorbergs. Nú við skiljum sinn, ég strýk vanga þinn, þá varir þar bætast, hjartslátt ég finn. Fljótt við hittum svo ást mín aftur á ný og þá verði framar á veið okkar ský. En sólskin og sæla við tvö treystum því. Á morgun ást mín minnist ég þín, á morgun þá er dagurinn dvín, ljúfi taumar, líða hjarta, lífra öndur, minning bjarta. Á morgun ást mín vaxandi fer svo von að verði næti hjá mér og mundu mig ást mín þá aðeins þú ert á morgun. Nú við skiljum sinn, ég strýk vanga þinn, þá varirnar mætast, hjartslátt ég finn. Fljótt við hittum svo ást mín aftur á ný og þá verði framar á vegin okkar ský. En sólskin og sæla við tvö treystum því. Á morgun ást mín minnist
ég þín á morgun, þá er dagurinn dvín, ljúfir draumar, líða hjarta, líða öndur minn. Fer sú von að verður ætið hjá þér og mundu mig ást mín þá aðeinn þú ert á morgun. Ingibjörg, með réttu þá ert þú klarinettleikari? Já, ég útskrifaðist fyrsti kvennaðan í Íslandi sem útskrifaðist sem klarinett einleikari úr tónlistarskóla Reykjavíkur. Hvað fyrstu áhuga á klarinetti? Hvað var að því? Já, nei, af hverju vildur hundra spila á klarinett? Já, af hverju, já, ég veit að ég var eiginlega ástfangið á sjúlufæri. Svo leins, en svo kendi ég svolítið á það að spila eins svolítið en svo varð söngur nofana og reyndar ekki kannski svona dægulega söngur en kórarnir tóku mikinn tíma, þjóðleikhúskórinn, tónlistarfélagskórinn, útvarpskórinn, já, ég veit ekki hvað mörg, kammerkórinn, allir kórar. Þú verður ótrúlega afkasta mikil og þeir vorum að dástæði hér popararnir, Jón og félagar, að einmitt lagið eins og þetta á morgun hefði öll einkenni þess að vera skrifuð sem svona laga smíð. Takkaði fyrir og ykkur þáttar þeir svo elskulir allir. Þeir menn búin að hafa mjög gaman að því að vinna þetta einmitt. En þú helgaðir snemma krafta þína Ríkisútvarpinu og byrjaðir 1946 á tónlistadeildinni. Þannig að þú varst þar lengi pottur og panna á tónlistadeildinni. Og það er til að þér saga einmitt sem að ég finnst nú vera ansi lýsandi að þú fórst í frí til Bandaríkjana og þar komstu fram í sjónvarpi og sem hefur nú verið mjög alveg í burðaliðum þá. Já, 1956. Já, og söngst í útvarpi og þér voru boðnir gull og græni skóar, þú áttir að fá starf og allt mögulegt. En Ingibjörg fór bara heim þegar hún var búið með fríið sitt hjá Já, það er alveg rétt hjá þér. Já, þér hugnaðist ekki að halda áfram í slagnum? Nei, ég hugsa að ég gæti alltaf farið aftur, en svo var það ekkert að því og ég sé ekkert eftir því. Nei. Gott að vera hérna, já. Best. Og mörg falleg lög og tónverk sem liggja eftir, það er til eftir því klarinettu konsert, er það ekki líka? Nei. Eitthvað tónverk fyrir... Já, nei, ég samdi þannig að þegar Guðmund Jónsson maður minn var með þátt, þá samdi ég kynningalag sem að var spilað á klarinett. Einar Jóhannesson spilaði það og hann svo á píanóð. Lagður þú klarinettið alveg á hilluna? Þegar ég flutti í blokk. Svo reyndar einn nú komin aftur í einbýlishús en ég hef ekki tekið upp en þá ég held eyrði það mikið verk að fara að æfa upp. Það frekar að reyna svona ganga frá þessum lögum sem ég á, hálf skrifið og hálf unnið. Lákar að gefa eitthvað út, ég er alltaf að semja fyrir skúfuna. Þú hefur líka annan svona duldan, hvað var að segja? Duldan hefur líka. Já, það er sem sagt að vísu, kennarastarfið hefur kennt. Já, svolítið. Og óbeint meiri segja. Þú skrifaðir í mörg ár dálk í æskuna. Já, ég skrifaði 10 ár í æskuna og setti lög alltaf svona öðru hverju. Gaman að heyra eitthvað sem ungum mönnum hefur lært svolítið með sér á gítar eins og Eyjólfur sagði. Já. Eftir æskunni. 15 ára gömul hóf Sigrún Jónsdóttir feril sinn með Öskubuskunum. Hún átti glæsilegan feril með KK-sextettinum og hefur sungið bæði með Ragnari Bjarnasyni og Megasi.
lagið sem hún syngur hét upphaflega Fyrir glade lerker eða eitthvað svo leiðis en það gekk nú ekki þannig að við þekkjum það undir heitinu Fjórir kátir þrestir. Sátu saman á kvist Voru ljóðin sín Sungu af list Fáðu söngum ást og una vindi og ró Búsitt í björtum skó Ef þú kemur hér Þegar kvölda fer Muntu heyra þann Söngin sem ég á Vísurnar sínar vor kvöldin lög La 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 Harmarnir flýja flustar þá þeirra söng Fjóri kátir þrestir sá að sumarið lei Hægt varðið snær Haustið sem bei Litlir ungar urðu fleir Indi var nóg Ljúft var í laugum skó Ef þú kemur hér Þegar kvölda fer Muntu heyra þann Söngið sem ég gann La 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 Fyrir þig hver og þér vísurnar Stínar vor kvöldin laug La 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 Þeir flugu suður sjó Hljóðnaði í haustleikum skó En að voru aftur gist á ættarland mín Hugsa heyri sín Ef þú kemur hér Þegar kvölda fer Mundu heyra þann Söngin sem ég Þú varst svo í norsku deildinni í hópnum því, Já Þú fórst þangað 1960 Já, það stemmir Eftir þá heilmikinn feril hér Þá varstu búin að syngja Já, það var orðin nokkuð mörg árin Byrjaði með öskubuskonum og Já. Eftir því liggur bunki af lögum sem að þetta er nú bara eitt af þínum vinsælu lögum og það má svo sem segja með öll þessi með ykkur allara að þið áttu bara hvert með svolu lagið á fætur öðru alltaf Fluttir þú í Gunnares Þar hélst áfram að syngja Já, ég gerði það Gerðist ekki beint húsmóðir strax Nei, ekki strax Ég söng þar í
Já, í tvö ár fyrst og svo kom ég heim aftur og var hér í tvö ár. Mm. Frá 62 til 64. Og svo fór ég út á. Mm. Alfarinn má segja. Áttu fjölskyldu í Noregi? Já, er, bæði þar og hér. Nú með úti búa báðum stöðum? Já, já. Ert með hluta börnunum hér? Já. Við erum komin hingað. Kemur oft hingað, ég var að segja í kynningu að þú hefðir sungið með Ragnari Bjarnasyni og líka með Megasi, hvað þekkist þið? Ég þekkti hann ekki fyrir en ég var beðin að vera með á plötu hjá honum í fyrra. Já. Og hvernig var þið við að fá þá beðinni? Ég var nú treg til að byrja með. Mm. Ég fannst alltaf langur tími liðin frá því ég hafði unnið og en það var nú samt. Mm. Óþægilegt nokkuð að standa upp og syngja? Óhemmi óþægilegt, það var alveg, mér fannst að það erfiðast að syngja gert. En núna? Nei, það var mikið léttara núna. Mikið þægilega? Já. Sigrún Jónsdóttir, þakka þér fyrir að koma og syngja fyrir okkur. Óhemmi mikið af dægulögum hafa verið hljóðrituð hér á landi og útgáfan löngu verið kraftmikil. En hvar eru upptökurnar? Það veit Jónatan Garðarsson. Hvað hefur varðist? Það sem hefur varðist er það sem er á böndum frá 1951 og fram til okkar dags, mestan part. Það er eitthvað til af afritum af 78 snúningarplötum líka. Útvarpið er með ágætið safn af 78 snúningarplötum sem hægt er að leita í og þeir eru afrita mjög reglubundið. En það er margt sem hefur farið í súginn. Á hverju höfum við þurft að sjá á bak? Ja, það eru ótrúlegustu hluti, það er til dæmis lag eins og réttarsamba sem það er ekki til. Það bara er hálft lagið, það er búið að taka við fyrir hlutin á laginu. Og mikið af því sem að HSH gaf út af sínum tíma er ekki til að böndu. Það er til einhverjar plötur einhverstaðar, mismunandi vel farnar. Þetta gamla sem Hallbjörg gerði til dæmis, grínvísur og fleira, þetta er ekki til. Og ýmislegt fleira. En það sem það tekið verið fyrir stríð? Og það er áður en að upptökutækin var fullkomnari. Það sem var tekið fyrir stríð var tekið upp af mönnum sem kom hingað frá Bretlandi, bóði Haraldur Ólafsson og í Falkanum. Það var allt tekið á lakkplötur og gefið út síðan í seríu. Það voru einsungar og kórar og rýmakveðskapur, upplestur og fleira. Þetta er allt til á 78 plötum meir og minna, ekki reyndar allt. Eitthvað var tekið upp reyndar fyrr í útlöndum, ekki er Stefánsson og fleiri af þeim heiðismönnum, Pétur og Jónsson. Þetta er til á 78. plötu líka, en þetta er náttúrulega mjög gallað til útgáfu. Það var alltaf að gefa út í það brak og brestir í öllu. En það sem hefur varðist, hvernig er, í hvað ásigkomulagi er það? Nú situr þú hér sem safnvörður. Það er mjög misjæft, væga sagt. Og fyrsta sem var gefið út, eða tekið upp sennilega í útvarpi af dægutónu Sigfús Halldórsson, Litla flugan og Tóndi Leiju. Hér er með bandið. Þetta band er ónýtt. Við náðum reyndar að afrita þetta á DAT-kassettu og Litla flugan er í lagi. Hér er nú merkt kyrfilega á bandinu hvað þetta er. En Tóndi Leiju er ónýtt. Það er eins og til afrit af Tóndi Leiju sem ég á eftir að fara betur onni. En það sem gerist er að bandið það verpist, eins og sjáum. Og þá leggst það ekki á hausinn. Þetta snýst frekar hratt á segulbandinu. Og við það leggst ekki á hausinn, þá kemur bara hluti af laginu inn. Og þar að leiðandi er þetta ónýtt. En ég gerir mig vonur að Tóndi Leiju sé þetta laga. En ef að það er ekki hægt að ná því að bandið, þá verður það að fara í 78. plötu sem að sennilega eitthvað til það. Einhvers staðar í heimahúsum og reyna að lagfæra það eins og þetta. Skulum fá næsta gest. Hún hefur lifað viðburðaríku lífi og átti stuttan og skemmtilegan feril hér áður en hún fluttist til útlanda. Það er orðið tímakott síðan við sáum Ingibjörgu Smith sem átti gífurlegum við öldum að fagna hér á landi eins og raunar þær söngkonur allar sem komið hafa fram hér í kvöld. Ingibjörg Smith. Við leitum slá
stjarnan mín. Við lítum tvö, við lítum tvö í húmin. Er blærin hvað við blöð og grein. Ingibjörg Smith, það er orðið tímakorn, eins og ég sagði síðan að við höfum fengið að sjá þig hér á Íslandi og þú býrð í Bandaríkjunum. Já. Og hefur farið víða, þú bjóst meðal annars í Alaska. Ég held það nú, af öllum, af öllum stöðum, hvað í veröldinu varst að gera það? Við vorum hérna, ég kynntist í manninn mínum og stuttu eftir það fluttum við út til Long Island og við kunnum ekki við okkur þar og fórum til Alaska og vorum þar í 5 ár að nema land. Já, bara sem reyni land nema. Sem að innflytjandi, sko, Amerika var, Alaska var þá ekki orðin eitt af fylkjum Bandaríkjana. Svo að við fórum sem, maður fékk að fara og fá land fyrir $100 upp á það að byggja innan árs og við gerum það. Og var þetta ekki frumbýlingsháttur? Jú, jú, við byggum fyrst í tjaldi. Á meðan vorum að koma þessu upp og svo var, höfðum við að koma því upp fyrir veturinn. Og náttúrulega hreina ævintýra mennska. Já, ég, það var gaman og stundum ef að bílarnir komist ekki í gang, þá voru nágrannar sem höfðu hundasleða. Það var gaman að því. Já, já. Þú verður þarna í nágrenni við dýrin náttúrulega og skóginn? Alltaf, já, já. Einu sinni horfði ég út gluggann og horfði beint í augu við elg. Það var gaman að þessu og ennþá meira gaman þegar maður hugsaði með þetta seinna. Já. Kom svo hingað eftir þennan tíma, 5 ár, og þá byrjaði að syngja? Já, þá fór ég að syngja, já. Hvað, varstu bara uppgötu svona á götunni eða? Nei, ég var nýr í ræðli og söng þar í mikrofón og þannig kom ég að sko. Já, já. Og söngst inn mörg af þessum, já, þín lög, ákaðlega vinsar. Já, já. Og skemmtileg, létt lög. Síðan aftur út og búið. Síðan aftur út og búið, já, já. Hugsaði bara mitt heimili og bjóð það. Ég hef ekki komið ofa oft heim en nú að koma meira núna. Býrðu rétt fyrir utan Washington í? Bý eiginlega á milli Baltimore og Washington. Og búin að eignast náttúrulega börn og? Já, ég átti 4 börn og 1 barnabarn sem já. Sem ég fékk 2 vikna í faðminn. Já. Eru þín börn í tónlist? Já, synir mínir voru með hljómsveit lengi, bæði í Atlanta og Los Angeles. En þeir eru ekki í því núna og svo ég 2 dætur sem vinna fyrir amerískt flugfélag og þær taka mig mikið með sér í ferðalög sem ég hef ekki á móti. Nú talið þið nú alla íslensku saman, er það? Ég get nú ekki sagt það með sanni að það þegar það koma svo mikið heima þá bara koma það tilbaka. Færar, þetta er svo fljótt að koma. Alltalandi. Ég get nú ekki sagt það, en þeim fer mjög mikið fram þegar að koma heim. Já. Þú tala líta lust, heyrið með það. Já. Og líkindum eftir alltaf hennan tíma. Mesta furða. Svo var tíðin að þeir erlendir listamenn, sumir hverjir sem hingað komu, þeir hljóðrituðu lögin sem þeir sungu á íslensku mörg hver. Þetta þótti sjálfsagt og hefur orðið til þess að sum þessara laga hafa lifað með þjóðinni og orðið ódauðleg. Þann 20. maí 1955 þegar Jónatan Garðarsson var 3 mánaða söng Nóra Brokstedt inn lagið Svo ung og blíð. Það lag hefur verið leikið í útvarpi og sungið á dansleikjum hér á Íslandi síðan, Nóra Brokstedt.
við lignan ströng, við lignan ströng, það sem jag ég fljó, það sem jag ég fljó, ekki ljúfan draug, ekki ljúfan draug, síðar draugsins minn, dúlinn var deg henni meir, tjó gilli gilli og sem peppur katsin eli kofa út í sjó. Hún var út í sjá, hún var út í sjá, tétt og blóminn sinn, tétt og blóminn sinn, haður sagn ég, haður sagn ég, haður ástinn mín, haður ástinn mín, og þur or hún fann, og þur or hún fann, að hennum hún kisti hann, sjá gilli gilli ástinn, pöppur katsin eli kofa út í sjó. Svo gifti svennin góði, og sessi fara rum, og góðsku fönntu eddu sín í fyrstu únaðstum í litlu húsi, í litlu húsi, til lignan ströng, til lignan ströng, þær sem laglet fljó, þær sem laglet fljó, og til ljúfan draug, og til ljúfan draug, jafnvel enn í dag, jafnvel enn í dag, hafi glampað hennu börn í gilli gilli ásinn, pöppur katsin eli kofa og bytt sjó. Svo klúti svenni góði, fagra rum, að gásku fötlu seg eddu sín í fyrstu únaðstum í litlu húsi, litlu húsi, út við lignan ströng, út við lignan ströng, það sem laget fljó, það sem laget fljó, og til ljúfan draug, til ljúfan draug, jafnvel enn í dag, jafnvel enn í dag, hafi jafnvar og hefur vör, í gilli gilli jálsum pöppur katsin eli kofa og til sjó. Velkommen, Nora. Det har drøyet noen år siden du var her siste gang. Ja. 35 år. Jeg er veldig lei meg for at jeg ikke kan snakke islandsk, men det kan jeg ikke. Men jeg takker for invitasjonen. Jeg synes det var veldig hyggelig å få lov å komme hit. Hva betyder det her gilli gilli hossenkatsen? Nei, det vet ikke jeg. Vet ikke du det da? Nei. Det er kanskje huset bakom hekken, nede i bakken, oppe i bekken, oppe i gol eller noe sånt, tenker jeg, tror jeg. Ja. Det var... Det må ha vært meget konstigt at synge inn denne melodien på Island. Skjønner du hva det betyr? Jeg skjønner jo enkelte ord, men det er jo... Jeg fikk det jo oversatt den gangen og sånn, men det er jo så veldig mange år siden jeg sang det, så jeg... jo da, jeg skjønner meningen sånn. Noenlunde da. Og du kom her for... den første gang med gruppen Monkees. Det var ikke The Monkees som vi kjenner fra staten. Nei. Det er det samme. Nei, det er Mon Iversen. Ja. Det heter Mon Iversen, så det var en gimmick det da med Monkees. Ja. Og de hadde meget tralt. Dere spilte alt over hele Skandinavien. Ja, det gjorde vi. Ja da. Og var det noen spesiell måte, eller skulle man bestemt innspille dette på islandsk? Det vet jeg ikke. Gjorde flere? Ja, jeg hadde fire viser. Ja. Så jeg hadde altså Tango for to, som du kanskje... Ja, hva heter nå den da? Tango for to. Ja. Og Sønnavindvalsen. Og Askunnar Roma. Ja. En liten dansk ugevise. Visste du at denne melodien var så pass populær her i Island? Nei, jeg visste det ikke før jeg fikk høre det. Jeg traff en islending i Oslo, og han sa bare at vet du at de spiller visene dine ønskekonserten enda? Og det synes jeg var festlig da. Og du har saktens holdt på, og holder på fortfarande. Ja, jeg gir meg ikke her. Nei. Du har nettopp gitt ut en plate, du opptreder overalt. Ja, jeg har nettopp gitt ut en plate, og den har blitt sånn efter mitt eget ønske da. Før så vet du, det er ofte at man må synge bare ting som man kanskje ikke liker så godt, men jeg har fått velge noe sånn, og jeg håper du liker den. Det er fint som jeg har hørt. Men nå hadde jeg tenkt til avslutning på programmet her, at... gjøre noe spesielt, nå må jeg snakke islandsk.
Ja, det är klart. Men ja. Du får bara sitta här. Och, ja, visst. Så tar vi en liten spassetur. Ja. Vi höll möjligt att stickla á stóru hér í kvöld. En nú kom það söguleg stund. Ég vil byrja þær Sigrúnu Jónsdóttur, Ingi Björgu Smith, Ingi Björgu Þorbergs, Helena Eyjólfsdóttur, Erlu Þorsteinsdóttur og Nóra Brogster að koma saman hér á sviði í fyrsta og sennilega síðasta sinn, það má búast við því. En við skulum syngja saman eitt skemmtilegt lag og þið heima auðvitað líka með. Skulum syngja lag sem heitir Nú liggur vel á mér. Takk fyrir. Lo vas a